Suspeitu AR sei detein hela iha eskuadra polísia Na'in Feto atu halo identifikasaun. No tuir planu sei lori ba sela detensaun polísia munisípiu Dili iha sesta-feira ne'e. Sidadaun ida husi Índia, ne'ebé maka hetan sona husi suspeitu deskoñesidu ne'e. Seksaun hotu-hotu polísia nian, liuliu patrullamentu, informasaun, servisu informasaun nian, hamutuk mós ho autoridade lokál sira, i apoiu mós husi servisu informasaun sira relevante. Portantu, servisu hamutuk. I ita suspeita ona, suspeitu ida. Ke suspeitu ne'e ida de'it ke ita suspeita nia. I orsida loraik ita kaptura ona. Kaptura ona. I agora daudaun, aguarda hela iha eskuadra Na'in Feto. Para agora daudaun ami seidauk tau iha sela, tanba ami sei aguarda hela ne'ebá. Tanba ligadu mós ba kritéria prosesuál ne'ebé maka iha ne'e. Ami kumprimenta artigu 53 Kódigu Prosesu Penál, kona-ba identifikasaun suspeitu. Tanba ne'e maka agora sei aguarda hela ne'ebá. Ami promove, PNTL liuliu seksaun investigasaun kriminál promove ona auto notísia ba Ministériu Públiku. Espera katak bele ohin, bele rápidu lalais, i mandatu sai para bele suspeitu referidu tenke kumprimenta regras hotu-hotu ne'ebé maka ligadu ba krime ne'ebé maka suspeitu ne'e ita suspeita ba. Tuir informasaun família matebian, suspeitu finje hola trambulan, no wainhira matebian konsentra hela falun trambulan, derrepente suspeitu foti tudik no sona kedas ba matebian nia kabun loos to'o borus. Maske família konsege lori ba Hospital Nasionál Guido Valadares, maibé la konsege salva matebian nia vida. Napoleão Xavier, Lamberto da Silva, GMN.